Tucaí an le muir na héir na lig, uair agus háas éineachta agus náisiúna. Tá drá rudí a rinneúar an dá hiú. Tá daoine sin beag go fáil, agus iad gáirtaithe go halt go fáil. Nuair a tan bhaintir sin ar siúil nuair nach bhfuil na stair, beidir go dteo cúlaat bogu a raibh. A ghlacha se am. Má bheidh daoine a lorg árán náisiúnta eile an choréisios. So be achanrád an tabla a dithúram. Ja, ní féidir le daoine ar be me ag plánáil an taithí ach ná be ag canshuí sin. Níl sin an sléana bhfuil me jabal an process a chuir le héile. I'm too ingrained in the British society and the British way of life. It's in our blood. We're British, we're not Irish. Is an dúrlin is mó na cén dóid ar fidir hart for million himpleachtaí a bheadh agus a bheith páirteach in Éire Aontaithe.